Lievo vi we, hau Akashvani Kohima, tsie puotei theva keba 6:15-te mu Angami nu mhathochieko sedetatuo. Novo Senikha bu thedzeko phrüpie kezashütuo. Thedze cayieko. Centre-e teicie 2003 rümhodzü, Bagi nunu kekrülie di themia kerheiro pevowayakezha hau, za 100 donu za 50 pejüwaketuo pushüte. Congress krütau Rahul Gandhi bu ta ze di Bharat Jodo Nyay Yatra rüsiu Nagaland nu sedeliete. Mu Acting Chief Justice Guwahati High Court, Justice Lanusangkum Jamir, District Court Complex, Tuensang kekhrü mhatho chüshüte. Pede di thedzeko kepushütuo. Centre-e teicie 2003 rümhodzü, Bagi nunu kekrülie di themia kerheiro pevowayakezha hau, za 100 donu za 50 pejüwaketuo se pushüte. New Delhi nunu CII kesekeshü National Conclave on Road Safety hau nu Road Transport and Highways kilonser chükeba Nitin Gadkari-e pukeshü nu, bavüdo metsi, Bagi kekrükelie nunu themia 53 rüzha pfütayakecü, mu mia 19 kerheiro pevowayakecü se pushüte. Bagi kekrülie tayakezha hau nu, petsalieketuo mu cha nu kerüguo mhatho kro puo chü kehie sashü morokesuo hau, tsie sorkari mhichie kezhatho puo chükeba kilonser-e pushüte. Süsie rei kilonser-e themiako bu cha mu bagi nu ketuo ki si ba morokesuo mu u zhorüli kedi morokesuo kro puo se mechü bu si ba morokesuo hako se kepesishüte. Bharat Jodo Nyay Yatra Nagaland nu sedeshüketuo la Congress krütau Rahul Gandhi bu ta ze di Viswema rüna nunu sedeshüte. Kewhira pfüthe kerkecü nu Gandhi-e kewhira hürmekhru chü Kohima War Cemetery nu voshü mu therhu mhatho chüpie kijü hür kenie nu Nagaland nunu u tei voketako tsüshü. High School Junction kewhira nunu puotei kedzü puo se di themia vorkebako ze kerüchükeshü nu pukeshü, North East teibu ha India seyiekecü nu meyiethor mu süla North East teibu kinu yatra rüsie hau sedeketuo pepiliekecü se pushü. Tsie Phobozou nu thedze kethumiako ki pukeshü, tsie Ato kilonser-e voketa teicie 9 ki Nagaland ha pu kemeyie mu puo die khakeshüko nu thalie moketa la themiako bu u kebu batakecü Congress krütau Rahul Gandhi-e pushüte. Puoe pusakeshü nu, Ato kilonser-e mha pepishütuo keshüko nu thalie moketa mu menuo di kerüchü, hoho sanyü, mu keze mhachü di mha pepi vo morokesuo hako nu Ato kilonser-e thachüketa se pushüte. Congress krütau-e pusakeshü nu, Ato kilonser khriekesako la leshü mhasi, mu lietho kepfü cha hako nu mhale menuo mo di puo die khashükemo, mu tsie thepfü sorkari se kevor nu mhapuorei chüliekemo se pejoshüte. Gandhi-e pusakeshü nu, puo party-e mechüu la mhachüshüketuo, mu yatra hau sedekeshü keleu tsemetha, ketho nunu capi khashüketuo, siro kishükinyi, thie thieze kesekeba nyieko, mu theca khashükeba hako nu, kethou nu thashü mu perhieshüketuo la sedeshüketa se pushüte. Acting Chief Justice Guwahati High Court, Justice Lanusangkum Jamir, ndu kipisou chü di District Court Complex Tuensang nu kekhrü mhatho chüshüte. Puoe Chief Justiceko kehou puo pebakelie nu chatha zhoko medzi di Tuensang nu theca tepiki hau puotei nu chütsikelie se pesishüte. Jamir-e state nu theca khakeshü mhathoko chü kemetilieketuo la, thesu kechü pete mu sorkari kesietha mu kejieduo di mhachükeshüu tsheshü. Theca khakeshü hau nu puo bu puotou mu vi kehielieketuo la Jamir-e puotei pechawa mo di theca khashükecü, theca tepikiko bu vi ba morokesuo hako puo kemeyie pusashü. Lisi mu Advisor Law and Justice and Land Revenue Department, TN Manen rei die pukeshü nu, u krütsa zho chü kesa la morokesuo, mu chü kehielie kemo sie, thie kelhou nu mha kro puo ze ketherütaliekevi puo nounyü se kezashü. District Court Complex Tuensang, theca thepiki hau kechüu khrü teicie 2017 cie sedelie, mu ziephieu khrü teicie 2023 cie, raka lakh 672.59 peprashü di chütsikelie se pesishüte. Nie cie thedze hako Akashvani Kohima nunu keyiekeshüko rünyülie ba, mu cie mu cie rünyü laliekevi News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rünyü salietuo. N dzü Ato kilonser Narendra Modi-e Palasamudram, Sri Sathya Sai District, Andhra Pradesh nunu National Academy of Customs, Indirect Taxes and Narcotics, NACIN, chükelie kesau kekhrü mhatho chüshüwate. Puoe vorkebako ki die pukeshü nu, Ato kilonser-e NACIN ikecü hau we vorketuo teisozhako nu Training Institute kevitho puo chüketuo, mu good governance, sorkari kevi zasi mu thechü puo chüketuo se pushüte. Mimkut Mini Hornbill Nyi Ndu Sports Complex Phaphejun Kuda nunu Kuda Pangtong chükeba Dr. Thinajong Shichang bu sokhrieu chü di sedeliete. Kekhrü mhatho nu Dr. Chang-e huoho kelhouzho mu krütsa zho rhu pekru mu chü kehie sashü morokesuo se pushü. Puoe pukeshü nu Naga krütsa zho hau geinu Nagamia ikecü silieyakezha se pushüte. Pangtong-e state sorkarie cie Mini Hornbill Nyi idi keseshükeba hau nu state nu u kelhouzho mu u krütsa zho keziviko se par kepekiekeshü kebau la sorkari kepezie pushü mu cie sierkezhü khriekesako rei chüse chü di u kelhouzho hako pekru mu chü kehie keba ngushü di puo kenei se petsoshüte. Dr. Chang-e Kukimiako bu thenyi tei hau nu kenei nu pevolie nu di kelushüte. Mimkut Nyi hau Kuki Inpi Nagalandkoe keseshü mu Tourism Department bu meza di diebou Unity Through Culture hau nunu nyilie. Thenyi tei hau nu lesi mu advisor Zhaleo Rio bu sokhrieu chü di thie thela mhatho chüliete. Nagaland Ang, La Ganesan mu Midan Kilonser Neiphiu Rio nie rei Mimkut Nyi hau nu kenei se Kukimiako kelushüte. La Ganesan-e kelukeshü nu pukeshü, Mimkut Nyi hau we u liecie nu ketsukelhuo ngukelie rübei la nyikecü mo, derei Kukimia u krütsa zho kenei mu kelhouzho keviko thashüyakezha nyi puo kecü se pushüte. Puotei hau nu Ang-u we Nagaland nu puorhi kekreikrei di u kelhouzho mu u krütsa zho kekreikrei di state chükeba hau we mha kerükrü puo mu uko hako pekrulie di kezivi di balie morokesuo se chashüte. Midan Kilonser Neiphiu rei thenyi tei hau nu kekhrie mu siezedzüriekecüu bu meti salie nu di puo kemerü mu puo kecha se pushüte. Nagaland Olympics Association, NOA kitsa nu se pesikeshü, keziu khrü zha 12 nunu zha 17 teicie 2024 teiki Kuda mu Chümoukedima nu Nagaland Olympics and Paralympics Games teicie 2024 pebatuokecü se pesishüte. Association kitsa nu se pesikeshü nu rüzhümelo kekreikreikecü archery, athletics, boxing, badminton, football, lawn tennis, sepak takraw, taekwondo, volleyball, wrestling mu wushu hako nu kemetsatuoya. Rüzhü tei hau nu u phumia metha moketako la Paralympics rüzhüko rei pebaketuo mu uko la inter-district idi kemetsa moketuo se pesishüte. NOA pusakeshü nu rüzhüketuo thechü mu morokesuoko se kepesi lashüketuo mu puorhi kekreikrei di trophy thenie baketuo se pushüte. Team trophy, Team Champion Trophy se, Spirit of Olympics Award, Olympic Fair Play Trophy, Outstanding Sportsman and Outstanding Sportswomen hako nu trophy baketuo se pushüte. NOAkoe rüzhümiako mu rüzhümia zashüketuoko bu Doshü zha 29 teicie 2024 mhodzü theza rulie nu di kepesishüte.